Jirania rail station o kainwi wagon kupulung phekjaknai escort manjakmani patimungo kwrwngjak tongnai Arun Kumar Ghosh no hasteo arrest khlai tubujakmani yagulo phasalo GB sakham nogo sakhamya wngwi sak naijagwi tongmani koktwma. Patimung hwnkhe abo hai, laithanai 17 October salmario Jirania rail station o 1,07,800 bottle phekjaknai escort manjakmani yagulo haste gwnangwi chakha uphla kaphla. A patimungni yagulo haktorni Home Minister ni dagimung bai Crime Branch ni kaisa team patimungno twi chaitugwi naitugmungo ongkhormani. Aboni yagulono saimankha a patimungo kwrwngjak tongo Arun Kumar Ghosh mungwi khoroksa borok hwnwi. Aboni yagulono Crime Branch ni kaisa team Arun Kumar Ghosh no Kolkata ni arrest khlai hasteo tubui phaimani laithanai kokti salo. Phiyaba phasalo hwnkhe Arun Kumar Ghosh no sak hamya wngwi sak hamnogo twlangjakmani koktwma. Aboni yagulo sak hamnogo koktwma thumnairok bai kok swngpiringjakmani yagulo arrest khlaijaknai Arun Kumar Ghosh tamo sakha, khwnai nailaiyano tabuk. মানে হাসপাতালে যে এলেন, কি সমস্যা হয়েছিল? আমার 8 নম্বর হিপটা ভেঙে গেছে। যেদিন আপনাকে এয়ারপোর্টে আনা হয়েছিল, সেদিন তো আপনি সুস্থ ছিলেন। না, সুস্থ বলতে তো এটা গত মাসের 5 তারিখে হয়েছে। তারপরে কি মানে অসুস্থ বোধ করছিলেন? অসুস্থ হয়েছিলেন? হ্যাঁ। তারপর কে আনলো হাসপাতালে? আমি তো হাসপাতাল ডিপার্টমেন্ট চিনি না। বুঝেছি। এখন কিরকম লাগছে? মানে সুস্থ মোটামুটি? না, আমার এই সার্জিক্যাল ওয়ার্ডে। Phiyaba a salo sak hamnokni mangpili tisanani thangwi koktwma thumnairok police rok bai kasujakha. A patimungno twi GB sak hamnogo uphla kaphla chakha. Patimungno twi tabuk lukurok dal bidal swngmung tisajak. Rajakhor Agulni simi Pranamni kokthum, Chini Khorang.